Nei mulugor sit, buro mile git. Te juju bekkunore aro ekbar. Agedi dokken gurinei mui ecche aro amar Chakma dak pondigor hoda bandar loi toma idu ajil olunge. Amar Chakma dak pondigor hodagani din din lugi jalloi. Te ajkal prai hom bebohar o or. Ette ole ami hobor pei ajkal jugor posabagun ei janye dak pondigor hoda sunibero hom sujug pan. Ette ole ek dagi tannoi town-e mondore, hostel-ot tannoi nana ekkan iskulot lega pora sigon. Te ei somosto dak pondigo hodagani prai ajkal mane bebohar homotte dokken homme ai. Te hi oye aste guri sante amar ei somosto prejo word ba dak pondigo hodagani amar lupto obar, luk dibar somoy ejer. Ei sante ibeni bajei ragebatte amar ekkan mane chestat ei channel-o maddhome sante mui toma bekkunore hojoli gurim. Ei dak pondigor hodagani joni tumi gom pode oi, amar bobissot generation-otte joni ami ragei didi oi, tomar ei channel-ore tumi bolabol diba, subscribe guriba bilinei iyen mui hojoli ragem. Jai hok, mui bej deri no gurim, hoda batta bej lamba guri no tanim. Ikkunu mui sale amar sei dak pondigor hoda hoi collect guri toyong, sigun ekko ekko gurinei parong mui bangi dibero chesta gurim. Bacche lungi no doccho, sacche mile no loyo. Bacche lungi no doccho, sacche mile no loyo. Pani jei hinang hoide baj bulloi ba noloi ba hinang hoide bodot. Lungi do thai prai sanye iyet ai de. Ek dagi hi goron, sei lungibo hi oi, puk gurinei hinang hoide panit pelei don. Siyenor ekkan ortho age, hitte panit pocche, panit hitte pelei don, panit pelei donne to already patte se lungibo. Lungi baccho already patte, patte he hinang hoide te panit pelei de de. Bacche lungi no doccho, sacche mile no loyo. Et marim, dat sarim. Ba, ekke ikku maribode dokken, ikku no pelele pelebode dokken. Otoso hintu sele noyo jinibo. Et marim, dat sarim. Bedoban poji jai, hodaban poji no jai. Bedoban do ami je hono ghor tuli ba ijor tuli ba je hono hamot lage bedoban, bed, baj perinei je bed oi ai de, seni hintu poji jai. Hodaban, hoda oto ole je hono ekkan je hobulo golle ba promise gora gori golle, hintu seni poji no jai se hoda hotte ai. Agem lorok, ugum no lorok. Agem oto olode court, je hono court-or manuchun bodola jebak, hintu se court-e jen decision goribo, sen hintu lora no jai, no lorok. Suppose central-ot je hono sorkar ejok, juni ekko bill pass oi, se bill-otto ain ole ai de, sen continuously soli jai. E thik sanne next sorkar jibe edo sajjo sei rule-lo hinang hoide follow goronni ba follow gora pore. E sen hoide agem lorok, ugum no lorok. Nakkan habile sammo pore. Nakkan habile sammo pore. Ami do babitte ole iye iben nak, iben han. Sen noi. Iyenor ortho bujotte olode nakkan habile sammo pore, suppose ekko manuj osuk oye, ekko hudummo. Hudummogun era bera jidukkun hudummo agon, tarar mane ekkur well established ba tara hinang hoide ekkur hinang hoide majoni doccho ai ba manuj bejo doccho ai. E tattun ekka, tattun ekka, tattun ekka juni hinang hoide donation bol donne oi, se osukkebo ekkur tenga pai. Seno ortho olode se tengaun penei pei mane te treatment guri paribo, osuk bisuk sikitse guri paribo, daru dormo hei paribo. Ei seno ortho olode nakkan habile sammo pore. Jire mari bore sigei. Orthat olode jire mari bore sigei, bobore directly hissu hoi no patton. Sante hi gotton? Jibore hobak, omuk somuk, ba hinang hoide tare iye gurinei buje, iye gurinei ui bobo bujjo. Jire mari bore sine sigei. Sedam nei ekkena, mideguli bakkana. Sedam nei ekkena, mideguli battana. Senotte, sen olode ek dagi hi nang hoide bole no paron. Ekko doccho, di kunteli jinis juni ekjone sigon guri manuccho juni buge goi de oi, sot tare hoi paribode hi, sedam nei ekkena mideguli battana. No jiner magana magana alok guribar satte, sei machine-no bad nejebar satte. Hodatto hoda di kunteli jinissan. Nei mulugor sit, buro mile git. Te ami hobor pei nei mulugor sit, buro mile git. Ajkal do jo social media maddhome ecche nana ekkan content creator nigillon, Facebook-ot nigillon, ecche YouTube-ot nigillon ba nana ekkan social media-t dega jai, Instagram hoite ai de. Ei senotte nei mulugor sit buro mile git, jo buro mile git o suni pai, hono osubide nei ar. Te aro ekkan hotte loro duj, hamaroro duj. Jibe gocche taro duj ba jibe heye taro duj, sanne dokken obode ai, je hono jinis iye ole ai de. Jemni kormo, temni phol. Orthat olode je je ham gore, te sei hamor phol bugo pore. Logo jure pattor seje. Logo jure pattor seje. Orthat olode manujor bole, manuj juni hi nang hoide, ekkuronne oi, je hono ham, osaddo haman sadi parede. Je hono no bacche hamano guri parede ai de. Jar mugurei uring dabana. He? Jar mugurei uring dabana. Orthat olode uringo otoso noyo dekkon. Jaran muguror uringo gelogoi de. At hocchocche sotte ha, mu hocchocche sor ha. Attani hocchocche jibe obo, te ekdom olo guri no thebo. Hakke maj togebogoi, hangara togebogoi, ei je nanakkan te mane ton pat togebogoi, ba ei somosto te iye guribo. Sibe sotte bana bat subboi no ebo, at hocchocche boi ai de. Mu hocchocche hoja, ek dagi mu hocchocche. O hoda hole undro gadot o hoi pannoi. Sigun ek babotte agon. Sigune hotte, ei sigunore hoide mu hocchocche sor ha. Te je jeye jole baji, je jeye jole baji, ja age lor haji. Suppose, ekkan biret bejal oi jeyegoi, bejalan jeye jeye, ikkunu bile oi ami ikku se bejalan nei, ar ikku alulo dululo guri hebong, hojpabi guri thebong, ei senore hoide baji age lor haji. Jo, hi nang hoide hudummo ama. Tui jei duj goror, ekdin dul mugolle, dul mugolle hanedi no sunibi. Tui je ikku duj goror, no bujodon manuchchune, to goror se dujjani, bojong bojong hamani goror. Ekdin dul mugolle hanedi no sunibi. Pedo bara hebar nei, hobalo bara jebar nei. Ar sen do ami jo hobor pei, petto bara do hei no paribong ami hono jone. Petto sele amar hi nang hoide bej ole, ek paba jer, tin paba hebonge ai. Hintu sittun bara otirikto hi nang hoide paccher do hei no paribong. Pedo bara hebar nei, hobalo bara jebar nei. Ei hobalanot jen nahi lekke age, sei hobalanot jen lekke age, sen gori ja poribo, poribo. Molle gaj happe bagine norom pai. Suppose je hono ekkan ham, haman gotte dekke ucchu, hintu je gore tede hobor pai. Senore hoide molle gaj happe bagine norom pai. Sagol mutte duri no pele, akke duri no pai. Ar sen do practical haje dekke ami, je hono sagol aide, mutte olode sagolune thame than jede. Hintu sagole jekke agibek, tara bere bere agibekke. Sen ortho olode, explanation iben onyo hittedi jeyegoi. Sagol mutte duri no pele, akke duri no pai. Senor orthogan iyen jeyede, doccho ekjonottun mui tenga pang. Hodatto hodai, suppose ekjonottun tenga pang. Sibe muhutte lak peyong mui, ekkan hamotte ba je hono ekkan iye hamot. Ei ibeni olode mane amar hoi ekkan sar mormo hoda. Jei hodagani nahi amar ago dinot amar hi nang hoide buro burigune ei hodani hoi jeyonnoi de ai de. Te